Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Serta salam hormat dan penghormatan yang setinggi-tingginya bagi Bapak Ibu Panghulu dan seluruh niniak mama yang berbahagia. Para Sultan Bagindo dan anak-anak masyarakat yang hadir. Seluruh penonton dan pengguna kanal Minang Mustika Jaya dimanapun berada. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena atas limpahan rahmat dan karunia-Nya, kita semua dapat berkumpul dalam kesempatan ini untuk menyajikan jawaban dari pasambahan sirih yang telah diajukan sebelumnya. Kanal Minang Mustika Jaya selalu berkomitmen untuk melestarikan dan menyebarluaskan budaya serta tradisi Minangkabau yang kaya, salah satunya melalui seni pasambahan sirih yang merupakan wujud penghormatan, komunikasi budaya, dan bentuk kebersamaan yang syarat akan makna filosofis. Pada kesempatan ini, kami akan menyajikan pidato Pasambahan Siriyah 2 karya Nasrul Anwar DT Barbanso, yang merupakan jawaban yang indah dan penuh makna terhadap pasambahan sirih yang pertama. Tanpa berlama-lama, mari kita simak penyajiannya. Sarancak nangkolah ladangnya, joalah ka ambo tabeh. Barang nan tabeh ditabehkan, barangnya jalo dijalokan. Kanailah anak tali-tali, sarancak nangkolah datangnya, joalah ka ambo baleh. Barang nan baleh dibalehkan, barang nan ado diadokan. Ko indak kama kapai. Iyo ke balai kami cako, tasabuang ayam kulabu. Iyo talalai kami tibo, jalan bakelok bakeh lalu. Badaga batang si tindiah, si ciko di dalam padi. Tadang Sultan manyiriah, alangkah suko hati kami. Ramo-ramo tabang malayang, malayang kalo koto tangah. Banyak nan ampe puluh ampe, indah carano bukan kapalang. Talata di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rape. Pandai bano Sultan mana tiang carano nangko. Banamo carano basa, indah carano bukan kapalang. Ba ukir ba mego-mego, ba tutup kasumboromin, carano nan datang dari Banjar. Lorong kapado siriahnyo, siriah udang tanpa ari, buahnyo intan jopidi, bungonyo jarang basuo, makanan anak rajo-rajo, makanan Sultan Bagindo. Pamenan nini jo mama, satahun dalam pengguluang, samusim dalam pengabe, usah karata-ratai pun tido. Usah kalayo batambah idui, tampoknya bay tujuo, ruponya batambah mudo, bak nantun bana sirih rangsiko. Lorong kapado pinangnya, piang dasun di balah duo, pinang biluluak di balah ampe, tumbuhnya di rusuak rumah, tingginya jangkau-jangkauan, satahun tupai mamanje, alunlah sampai ke buahnya. Jatuh ke bawah jadi ambun, banamo si ambun suri, suri tauladan karib kabeh, jadi padoman rang kampung. Lorong pulo pado sadahnyo, sadahnyo langkitang gadang, satahun di panggang Bugis, samusin di linggar Cino. Bakipeh jo ambay-ambay, babasuh jo ae bungo, baturap jo pati santan, bapalik jo jari manis, bakisah kajari tangah. Membayang katapak tangan, sapalik sakati limo, sakadam 10 ameh, diharagoi tak taharagoi. Entah satimbang jonagari, ba itu bana sabdo rangsiko. Lorong pulo pado gambianyo, gambianyo aluh caro silayang. Diabus jo pucuaknyo merah alang kapalang, gadang sangsaro di tangguangnya. Bakapi bakampo pulu, buatan putih sari lama. Sapipia jatuh ka Siria, membayang sampai kamungko. Sarinyo naik kaparoman, iyo bak nantun gambio rangsiko. Lorong kapado santonyo, santonyo haluih bak banang suto, tumbuhnyo di tanah ruhun, capuaknyo panau bidodari, di saya si santi alam. Maampai si santi kayo,
Saeto panjang jaluonyo. Sajangko dilola api, usah kaluak lambang lay tido. Asok mambubuang ka udaro, harum sa tahun palayaran. Rangkamang mangumpa banang, dikumpa-kumpa dilipek lalu dipatigo. Jiko dirantang amoh panjang, elok dikumpa naknyo singkek sakiro kapaguno. Tabang barabah kamuaro, batang sitawa diinggoi, sambuitlah sambah dari ambo, kok gawa tolong ampuni. Badia si Japun bangka ulu, panembak unggan di kualo, maaf diminta ke panghulu, pasambahan kumbali ke juaro. Setelah kita bersama-sama menyimak penyajian pidato Pasambahan Siriyah 2 yang syarat akan makna mendalam tentang penghormatan, filosofi alam, serta nilai-nilai kebersamaan dalam budaya Minangkabau, pada kesempatan ini kami ingin mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Terima kasih kepada Bapak Nasrul Anwar Datuk Barbanso yang telah menciptakan pidato yang indah ini. Kepada seluruh pihak yang telah mendukung penyajian kali ini, serta kepada Anda, seluruh penonton yang telah meluangkan waktu untuk mengikuti konten dari kanal Minang Mustika Jaya. Melalui karya seperti ini, kita berharap budaya dan tradisi Minangkabau dapat terus hidup dan dikenalkan kepada generasi muda serta masyarakat luas. Semoga apa yang telah kita saksikan hari ini dapat memberikan manfaat dan mempererat rasa cinta kita terhadap warisan budaya leluhur. Jangan lupa untuk menyukai, berbagi, dan berlangganan kanal Minang Mustika Jaya, agar Anda tidak ketinggalan konten-konten budaya Minangkabau lainnya yang akan kami sajikan ke depannya. Sekali lagi, terima kasih atas kehadiran dan perhatian Anda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.